Assalamualaikum, Ambo Mak Bangkeh selalu bergabung bersama Dusanak dalam acara Baburu Sembi Bogoro. Kini kami sedang berada di lokasi Koto Borumundang, Kabupaten Sijunjung, dan mudah-mudahan Roka Jaran bisa menghibur hati Dusanak yang sedang menonton adegan Mak Bangkeh. Dan semoga Dusanak menonton adegan Mak Bangkeh sedang berada dalam keadaan sehat-sehat hati sejuan daya. Amin amin ya rabbal alamin. Selamat menyaksikan. Jadi manuang lo. Onde kami nakan kato ambo apu bana nambah manuangkan kolai bulia mama abatanyo jawe di kami nakan jale jale tanyo mama kini ko pado kami nakan. O alam takambang jadikan kauru coy ko bana mula kini ko. Pandang jauh dilayangkan, pandang hampir ditukiakan, tolong curak-curayan jale-jale, kabake mama kami nakan. Apa bana namanya menganja di pikiran, membuatkan yang kami nakan pusiang mak kuningin kabatanyo. Sarupo apo bana nanti pikirkan manta katulang sarubi membalik kabum-bum badan indak sanang lai rasanya duduk di atas ambun kami nakan kini ko baso Indonesianyo baso resminyo baso gaul kece orang kecewa baso kini ko yo kecewa kami nakan mama lah tahu meong dari dahulu kala mama katokan kabake kami nakan dari dulu lambo tarapapan nanti tara mengko babalikan dari dahulu lama mama katokan dek kami nakan dak basimpan di dalam hati doi mencakik rasanya. Mama kan tahu pucuk na mampir yang mencucuk dan menimpo batang membulintang membuat tak mengasan mulai tak membuku apa nang kami nakan menuangkan mama lah tahu. Lagak jajuk mak cirambai kabake kami nakan olah bagian mak lah tahu saja mulukan itulah nanti katakan kami nakan kok mencari cinta jangan cari cinta yang butuh carilah cinta kami nakan cinta menghargai kecek mama kan kok cinta nan butuh kecek orang habis dayo badan terlatap awak indak badayo lai awak lanyo campaan tak paso bagaluang mandi lada apek penyakit anjang kuruh tiba di kemenakan anjang dikuruh atau anjang gaek kecek orang pati kota gua awak ni pakai kola gaek badan campaan abatan do anjang gaek kecek orang kuruk tiba karaman labis sulah jatuh matola sabu jangka makan awak kanyo lagi ai satu mendaki parimbe nanti tarimu nyakan Anyo cari kesalang panakang kolai bampok sajo kecek inyo kolai bajudi kecek inyo kolai bapole panjang san kecek inyo kolai baburu-buru sajo kecek inyo alah salah sajo sadonyo tapaso bagalung di rumah orang tua tunggu pembagalung rumah orang tua ditampi bareh ditampi badadak juo capek-capek cari ganti bini walaupun mandu jadi juo jadi makan cerita kacarito kalau masalah cinta tu jangan cinta yang butuh dicari kecek yang bebek ke kana abang dedek butuh kasih sayang abang butuh pengertian abang cinta yang abadi cinta yang hakiki abang cimporong belau kata sorong kok tahu jadi hati katanya bakoma kalau cinta yang butuh tu habis dayo badan telatak contohnya awak ndak pandai bau sawo le do ndak do gunung awak le dah rumah sudah tukang dibunuh rumahnya lah rancak ampun segala macam kesalahan awak sini carinya ndak butuh awak lain Nah, itu cinta yang butuh nah. Betul. Hanya ndak butuh awak lah hanya cari kesalahan awak guys.
Kalau nak berburu sang keceknya, kalau bampuk lah keceknya, kalau nak nikah, kalau nak itu di masalah awak. Sampai kalau saya lagi butuh jawab, yang bebek. Yang bebek cimporong. Tapi kalau cinta menghargai, kau akan kuhargai untuk selama-lamanya. Jadi arti katanya kalau cinta menghargai itu mah, walaupun kababana awak tak dihargai. Iyalah. Jasu takana dinyo. Lah tahu kan spek kerambi. Tu mak nak tahu ada mak. Aku kerambi malang nasibnya kan. Betul. Kalau masalah kerambi ya makan. Indak pernah kata namu do Kang. Jadi itu ibaratnya cinta yang butuh umpama kerambi. Itu umpama kerambi kan. Nak tahu. Indak kailang saja suak sado kalau cinta yang butuh. Tapi kalau cinta menghargai wak hargai selama. Kau kerambi ya mah. Bukan deh. Cara mambiaknya jo baru ala lena. Baru anjing doang. Baru anjing. Nya putar berimbang ke bawah batu nanti ke kapiang awak dinyo kana. Putar sudah tu nyantai tu linggi nyo kubak lah nah. Tu nyo kapiang na tempurang nyo bakal lah nah. Nak. Nya pon aja masin nah, nyo kuku aja masin. Sudah tu kata pang awak nyo ging ketik. Kan peguno sado tu. Iya. Nak peguno tapi na namu ada pernah sebut dah. Iya. Lado terangkan kulak kerambi ya, nado lah dah. Malum lah. Kolak pisangnya. Iya. Yo dah kan. Gulai ayamnya. Gulai ayamnya. Iya. Kalio ayam. Gulai jaring. Gulai jari. Sambal randang. Iya. Sambal bercubing. Ya kalau nak Selama kerambi itu. kau ndak ada kerambi yang ndak lama ada. Iya. Jadi orang lupa kalau cinta membutuh tu lupa aja soal kerambi. Tapi kalau cinta menghargai dia kerambi nyo tanam orang jago lek lo aja. Ada awak hargai kerambi kau supaya tumbuh. Kambi. Jadi cinta kau berapa macam mak? Cinta ada bagi dua. Hati-hati. Kalau cinta yang butuh usah dipakai. Oh itu. Aku butuh abang. Di mana abang butuh abang awak kesepian. Iyan. Abang lah segala-galanya di hatiku. Awak butuh abang. Abang tak tergantikan. Ya, tapi kalau seandainya awak tak butuh lah, habis dayu tak ada tenaga awak lah, tak berguna lah dia cempak mendia lagi. Lah mencingkuk seorang lalu lah. Lah bagi nasib kerambi tadi Tapi kalau seandainya cinta menghargai, awak akan dihargai untuk selama-lamanya. Nah gaya sudah dihargai dia, kau tak dia pak dan kuah. Kau ndak di orang buruk aku duluan ndak kata kaiku awak dah. Betul. Lah tibuak ndak lah sana kau ndak di laki dan kau ndak yang bebek dan kau ndak kaiku dan ndak kecenyo itu cinta yang menghargai. Iya yang bebek tu so gaul mak. Itu bahasa gaul. Jadi cinta menghargai. Kalau cinta puado nasi didik sayu setidur kau. Tuan mau cinta. Itu cinta maut, cinta hanyut dalam kemesraan kan. Cinta yang butuh tadi jo nalah nak memuak dan akan orang kerja tu. Ajar mak. Coba ya. Hui. Dua. Coba. Dua. Oi. Wow, binatang. Kaki gua. Iya. Iya. Matau! Oi! Taruh! Tangkap binatang!
naik lo. Ayo, ayo. Tangkap lalai. Tangkap lalai. Oi. Pajina lalai. Oi, pajina lalai. Oi. Puta, lo, puta. Puta, jalan-jalan. Oi. Ya udah sana maka berakhir pululah cara berburu sambil bergurau pada sore kini. Seandainya adegan ambo tidak perlu tampaknya tolong dimaafkan dan diakhiri wabillahi taufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.